Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg niam nus cov neeg tuaj saib tej liaj tej teb xwb. Hnub no kuv rov qab tuaj rau pem tshav nyuj no. Nag hmo ces niag kwv, ob niag kwv thiab peb pais puag nram niag txiv ntxawm tuag no los ces Nplog Hmoob ua niag kwv lub tsev ces lawv kom los xaj pob zeb xaj ub xaj no rau lawv, lawv thiaj paub ua no ces nag hmo peb khiav rov qab los no. Hnub no ces sawv ntxov no, sawv ntxov no kuv txiv lawv mam li lawv qab. Ces hnub kuv rov qab tuaj saib nyuj, rov tuaj saib nyuj puag pem teb no, twb tuaj txog na, kuv lub tsev nyob hauv no. Nag hmo ib hnub mas ua lub ntuj ntxhoo tiag tiag na, lub ntuj ntxhoo thiab no no tag siab. Tab sis hnub no lub ntuj kuj kaj thiab tshav ntuj lawm, tab sis yeej tseem no kawg thiab, tab sis lub ntuj kuj tshav dog dig lawm na. Kuv rov qab tuaj saib nyuj. Ob hnub muaj ib tug maum nyuj, kuv tus tub, tus muab rau tus tub ntawd tus maum nyuj mis nruj tsawv lawm. Kuv li yuav xya no ces kuv tuaj saib seb puas tau xya li cas. Thiab ob hnub no cov neeg yuav npaj noj peb caug ces tsis muaj neeg tuaj li na. Tsis muaj neeg tuaj pem roob li no lauj, ces kuv lam tuaj saib seb maum nyuj puas xya thiab tuaj saib seb nyuj puas noj qab nyob zoo li cas xwb. Lawv cov ces lawv tso tag nram liaj, tso tag nram liaj, kuv cov ces kuv tsis tso. Zaub tseem daj rhuv rhuv no ces tsis tso na. Zaub tseem tshuav ntau ces lam xawb na. Pais nrad ces muaj phaj nyaj na, muaj phaj nyaj ces kav liam nyob pem no zaub kuj tseem tshuav ntau thiab ces xij peem na, lam xawb nws noj. Fab fab thiab yuav tuaj luaj tej niag paus ntoo thiab mas xyov lauj. Tuaj txog tsis pom nyuj thiab na, tsis pom nyuj thiab ces kuv yuav nqis no los puag nram thaj teb no, kuv nyob puag pem luag no, taug lub caj qaum roob no puag nram thaj teb sab nrad seb puas pom li cas. Kuv ntsia tseem ob tug pw pem no luaj. Cov niag paus nroj ob peb hmos thiab. Hnub ub hnub no xwb ces ua hauj lwm tsis tiav li. Tag kis xwb ces tus kwv, kuv txiv nrog nyob peb mus, kuv niam ua neeb na, tus kwv ntawd nws ho yuav muab ib tug nyuj coj los hu kuv niam thiab kuv txiv nkawd plig thiab no ces tag kis peb twb rov qab qha pais noj nqaij nram laj khaib dua thiab na. Tua noog na, zov tsob txiv no tua ob peb phom puas laib ob peb tug coj mus ci noj. Kuv twb tua ob peb phom tab sis mas ntoo loj ntoo siab tsis raug li. Ua saum tej no ces tsis raug li. Cov no na, hloov dawb hau, loj tsawv thiab. Loj loj ntshav. Phom tsis ncaj, siab siab phom tsis ncaj. Nyuj mas xav tuaj nyob puag tom no xwb, xav nyob tom tsev li. Puag tim qhov no dhau tim no. Muab nws ib cab mus muag ces tshuav npaj lem xwb, tshuav npaj lem ntau cov maum no. Tsis pom nws twm lawm. Nyob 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 thaj tom no, thaj tom no zoo tag. Zoo no xwb, thaj tom no. Xyoo no ntshe tsis luaj teb tshiab lawm. Luaj los khwv khwv li ntshe tsis luaj. Lam luaj qhov no, qhov no tod tuab qhov no. Yug nyuj tsawg tsawg tus xwb, nyuj noj loj dhau, ntshe tsis yug nyuj thiab lauj. Tsis pom twm, tsis pom twm, twm los ua ntej thiab los. Tsis los nyob puag tid tsis los li. Los ploj rau kwj ha hauv. Txog puag hauv no, txog no ces nyob hauv no lawm tsis pom twm. Twm ua ntej los cas li. Twm mas twm tsis zoo li nyuj, nyuj mas yoo dej ob peb hnub nyuj yoo laib, twm dag hawm, twm yoo tsis laib dej twm na. Pem roob tsis muaj nyuj li, tshuav pab no nkaus. Lawv cov lawv muab ntaus nram liaj dua lug li. Kam los li. Rig rog rig rog tom no. Twm ntag sav. Ob twm no mas cuab mas los zoo twm tab sis mas pas txog tod ces nrau nrau nyuj yog tsis pub nyob ze nyuj. Los kawg. Nyuj tsis los nyuj. Yog tsis pom tus maum no nrhiav nrhiav na. Nkaum puag nram no. Nyuam qhuav xya kiag lawm tus me nyuam. Xya tus me nyuam daj daj nyuam xyuas thiab. Qhuav xya, ruam awb tag. Nyob no mas tseem los ntawm yus. Ruam awb. Ub, tsis tau taus thiab. Muab tsa. Laib tus nyuam xyuas. Qhov koj siab cov nce laib na. Nyuam xyuas me. Ub, nyuam qhuav xya kiag lub tsho tsis tau poob os. Nyuam qhuav xya kiag. Daj no ua ntej loo mas cov no thiaj los. Daj tsis ua ntej cov no tsis los. Nyuam qhuav xya kiag tag kis no los yog puas tas lub tsho tseem tsis tau poob. Tshuav tus no, tus no mas yuav xya sai no thiab na tus no. Tus no ces tsis ntev li na. Mis nruj thiab. Tus me nyuam heev no niam, koj ces muaj kwv kiag lauj. Muaj kiag tus kwv lauj koj. Txog kiag lub caij xya koj, koj muaj kiag tus kwv. Koj niam xya kiag. Los dawb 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 dawb. Ub, tus maum khiab plam li. Kho khiab li. Npaj lem lauj, xyoo no ces yog koj zeeg tshov maum na. Txhob pub cov maum no hab pis lauj. Ntshai tsam hab pis los tseem cia hab pis thiab ces pais tab laj li. Pab twm xav los tag los txog pem no los nrau nyuj ces tsis xav pub nyob ze. Tej li mus haus dej, twm mus haus dej thiab da dej, no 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 no, tshuav da dej, haus dej, haus los haus loj tshaj nyuj thiab. Nej haus dej ces haus dej los pub ntses rau nej. Haus dej ces mus haus dej. Tus maum quas, maum quas nyob deb tshaj plaws puag tom xwb. Nyob peb plaub caug mev tas li tus maum quas no. Poob rau, qe sab qhov muag teg thiab phim. Npaj ntsev tso, npaj ntsev pub nyuj tso. Koj puas muaj zeg na? Xav kom muaj zeg tsis txawj muaj zeg li tus no, los yog muaj hauv plaj na. Noj ntsev tag yog sib huam, ntshai tsis ntshai li. Sib huam nce roob, nej nce roob yuav kuv pais tsev. Nyob saum roob saud lam lam cua, muaj cua ces tsis muaj yoov. Tshaib plab kawg thiab. Tus lawv ob tug no, tus lawv plaub tug no xwb. Tsib tug tab sis ib tug xav qhov ntshe yog tuag na. Kuv tua poob tsis mus khaws, tua poob tsis mus khaws ces tus ntawd poob ze kuv. Ib pliag yuav los mam mus khaws na, ces rov qab ya nrov peeg. Ces lawv plaub tug na. Tem hauv siab, tus xub tua. Hauv rog tiag tiag, nraub qaum thiab hauv siab caj dab tej daj rhuv, rog tiag tiag. Rau taws ci noj los xyov yuav pais tsev, pais tsev mam coj mus ci noj pem tsev lawm. Tus no cas dawb taub hau tsis tshua heev. Tus no tus tua xub thaib tus no. Ub, yog tom tseem nyob, tua xub thaib laib plaub tug, tiag tiag mas laib tsib tug, tab sis mas ib tug yam qab yam, pais ob yog tom puas tua puas laib ne. Niag kwv saib nyuj thiab, zov zov noog tsis muaj noog li thiab. Tua ib pab mab daum coob, xav ntshe yog niag kwv, niag kwv tag kis no niag kwv zov tsob niag ntawm, ntawm thab, pom yog mab daum sib tawm txog pem thiab. Mab daum sib tawm txog pem no. Pais theej lawm. Nrog yawm daum tham tham ua si. Yawm daum tuaj puag nag hmo, daum laus, ib hnub no tau tua ob phom lawm ib phom, npeeg ib phom. Hnub no kuv tua yog muaj kaum tawm phom tau plaub nyuag tug, tsib tug tua. Ib tug niag xav ntshe tuag, pais txog ya lawm. Ub, tsam no lig kawg na, 3 moos pais 22. Pais lawm cov phooj ywg na, peb pais puag nram liaj, tsam tseem nyob pem tshav nyuj no. Ob hnub no tsis tshua tshav ntuj heev, hnub no nyuam qhuav qab tshav, nag hmo ces tsis tshav ib hnub nkaus li. Pab yawm daum no tuaj pw, pab yawm mab nplog no. ຕົວປືນ ໄປມາບລັອກຕົວປືນເນາະ. ໂອ້ ໂຖເປ ຕົວລົດເຕຈະໄປປືນເນາະ. ໃຈເຊຈາຕົວເຮຍ ມັນເດ ສູງສູງແມ່ເອີຍ ຕາເກມາໄລ່ຫຼອດເຈ ມາອໍລະກໍເມຍ ມາເປີດຕາເກມາ ມາຫຼອງມາໃຫ້ ມາເຈດອບລົງນົງ ເປີດລົງລະ ລົງນົງ. Peb yuav hav zoov ces rau cub tawg zoo no tiag. Mab nqa tib lub thoob nqa dej. Tab sis mab lawm peb leeg, caij tib lub tsheb mos taus xwb os, caij tib lub no xwb. Mab nplog. Tuaj pw tib lub me chaw zoo no mas kho siab tshaj plaws thiab. Kev yos hav zoov ua si nkaus xwb mas kho siab tshaj plaws. Zoo no los peb cov txiv neej mas xav tuaj mus yos tshaj plaws thiab. Tuaj mus yos yog laib ua laib no no ib nyuag kheem tsis laib ces tshaib tshaib. Yos tsis laib mas poj niam, txog poj niam tsis muab yus tsawm thiab. Poj niam mas tsis paub yus txoj kev xav. Twb tsis yog yus tuaj, yuav muab khi cia, yuav tej liam tuaj tua kiag nqa mus. Tuaj txog tuaj xeem ib yos seb puas ntsib dab tsi. Muaj hmoo ces ntsib, tsis muaj hmoo ces rov qhuav xwb, poj niam tsis muab yus tsawm thiab. Pais lauj, maj mam pais txog no koj yuav tsaus ntuj xwb. Los txog nram liaj no, tag nrho cov phawj no cia muab tus maum no thob, tus maum no ces pais tsis tau kev li os. Maum koj twb Koj kom sawv rau cov phawj no caum saib. Me nyuam xyuas xwb yog Txooj Muas. Txooj Muas. Tus me koj, koj tus los ntsum. Maum koj txawj pov xav yog Txooj Muas. Oj yog, oj yog, nyuj mas, oj yog, oj yog, sab lauj, laib me nyuam pob thawj los yog lauj. Tom tseeb li lauj. Oj yog, tom tseeb li lauj. Ua cas yawg no cia li phov tus phawj rau thiab, tsuj yus lawm. Oj yog, nyuj ruam tiag tiag, nyuj tseem sib aim phawj thiab. Txhob nrau mas phawj loj, koj twb tsis ua ne. Peb mas muaj hauj lwm tshaj plaws. Phawj loj tau, phawj loj tau ua tau. Oj yog, xyov li lauj. Txhob nrau mas phawj loj, koj kav xwb koj twb tsis ua ne. Saib nrau, saib nrau cas yuav taij na. Muab nws phawj loj koj, kav xwb, phawj loj koj pheej kav xwb. Twb yog phawj loj es no ua ib os, sib nrau sab sab os. Tsis laib li ho yog. Tsis nkag xwb mog, tsis nkag xwb mog. Maum no ces kawg zuav ceg mus li. Kag los xyov ua cas li os. Phaw no, phaw xov qhov ntsia yus yuav tshov phaw ib phob thiab mas. Phaw no ces kav tsis laib li, kiv lees, kiv lees cuag no. Phaw no koj zeeg koj niam nyob ze loj na. Koj yuav, cov nyuam phaw ces sib tshov nyuam phaw li thiab. Maum no quas quas cov nyuam phaw muab caum caum cia seej yog. Txoj sab nrad sab pub pais nram ub. Tsis tawv li thiab yog. Tsis tawv li maum nyuj no li thiab los. Cuag li lawv tso daiv ib tug maum daiv tag no tib pab txiv.